El Salmo 42, el versículo 1 al 5. We'll be reading from Psalm 42, verses 1 through 5. Lo leeré en español, luego lo leemos en inglés. Dice la palabra de Dios en el nombre del Padre, del Hijo y de su Santo Espíritu. Como el ciervo brama por las corrientes de las aguas, así clama por ti, oh Dios, el alma mía. Mi alma tiene sed de Dios, del Dios vivo. ¿Cuándo vendré y me presentaré delante de Dios? Fueron mis lágrimas mi pan de día y de noche, mientras me dicen todos los días, ¿dónde está tu Dios? Me acuerdo de estas cosas y derramo mi alma dentro de mí, de cómo yo fui con la multitud y la conduje hasta la casa de Dios, entre voces de alegría y de alabanza del pueblo en fiesta. ¿Por qué te abates, oh alma mía, y te turbas dentro de mí? Espera en Dios, porque aún he de alabarle, salvación mía y Dios mío. And Psalm 42, verses 1 through 5 reads in the following manner: As the deer pants for streams of water, so my soul pants for you, my God. My soul thirsts for God, for the living God. When can I go and meet with God? My tears have been my food day and night, while people say to me all day long, "Where is your God?" These things I remember as I pour out my soul, how I used to go to the house of God under the protection of the Mighty One, with shouts of joy and praise among the festive throng. Why, my soul, are you downcast? Why so disturbed within me? Put your hope in God, for I will yet praise Him, my Savior and my God. Padre, te damos gracias por tu palabra, Señor, y en esta hora tu presencia está en medio nuestro. Ayúdanos a abrazarla, Señor, a apreciar, a cultivar la disciplina de poder estar delante de ti en todo momento, Señor. En el nombre de Jesús, amén. Pueden tomar asiento. Le he titulado este mensaje El síndrome de FPD, y usted se va a dar cuenta por qué. I've titled this sermon, the FPD syndrome, and you'll soon shortly see why. Este pasaje bíblico nos habla de algo interesante y esencial en la vida del creyente. This biblical portion talks to us about something very interesting that happens in the life of a believer. La presencia de Dios. The presence of God. Nos habla de la presencia de Dios. It speaks to us about the presence of God. El salmista es uno de los hijos de Coré. The psalmist is one of the sons of Korah. No todos los salmos fueron escritos por David. Not all psalms were written by David. Describe la agonía de su alma al sentir la falta de la presencia de Dios. The psalm describes the agony of the person's soul in not feeling the presence of God. El síndrome de FPD. The FPD syndrome. La falta de la presencia de Dios. The lack of the presence of God. Este síndrome nos puede afectar a todos los que hemos creído en Jesucristo. This syndrome can affect any one of us who's decided to believe in Jesus. Somos vulnerables a este síndrome. We're all vulnerable to this syndrome. Y qué bueno que seamos vulnerables a este síndrome. And it's a good thing that we're vulnerable to this Porque syndrome. somos llamados a habitar en la presencia de Dios. Because we are called to reside in the presence of God. No solamente a visitar la presencia de Dios. Not just to visit the presence of God. Salmo 140:13 dice, ciertamente los justos alabarán tu nombre, los rectos morarán en tu presencia. Psalm 140 verse 13 says, surely the righteous will praise your name, and the upright will live in your presence. La falta de la presencia de Dios en nuestras vidas, o el síndrome de FPD, The lack of the presence of God in our lives, or what we call the FPD syndrome, nos hace vulnerables a las maquinaciones del diablo. makes us vulnerable to the workings of the devil. El lugar de nuestro refugio y de nuestra seguridad es la presencia de Dios. The place of our refuge, of our security, is the presence of God. Y más vale que usted aprenda este secreto y aprenda a cultivar la presencia de Dios. And it's worthwhile that you learn this secret
Spirit and that you learn to cultivate the presence of God. Es vital. It is important. Si no sientes esta necesidad vital de estar en la presencia de Dios, If you don't feel the vital importance of being in the presence of God, me atrevo a decir es porque todavía no la conoces. and then I dare to say it's because you still haven't tried it. ¿Cuántos están de acuerdo conmigo? How many believe me? Los que conocen la presencia de Dios dicen, yo no puedo vivir sin su presencia, ¿verdad que sí? Those who know the presence of God say, I can't live without your presence, God. Gloria a Dios. La necesidad de la presencia de Dios en nuestra vida es evidente, debería ser evidente cada día. The reality of the presence of God in our lives should be something imminent in our lives every day. A lo mejor usted ha oído esta pregunta antes. ¿Usted habita en la presencia de Dios o usted visita la presencia de Dios? Perhaps you've heard this question from now and then. Do you visit the presence of God from time to time, or do you reside in the presence of Si es God? que usted solamente visita la presencia de Dios, If you're just a visitor to the presence of God, usted puede sufrir del síndrome de FPD. then you probably suffer from the FPD syndrome. ¿Qué hace la presencia de Dios en nuestra vida? So what does the presence of God do in our lives? Nos da la victoria. It gives us victory. El que vive en la presencia de Dios vive en victoria. The one who lives in the presence of God lives in victory. Hay demasiadas cosas que pueden afectar la presencia de Dios manifestada en nuestras vidas. There are a multitude of things that can affect the presence of God from manifesting itself in Y our por eso lives. nosotros debemos de esforzarnos por cultivar y habitar en esa presencia, no visitarla solamente. And this is why we should make every effort to cultivate the presence of God in our lives, not just to visit that presence. Cuando hay necesidad severa, When there's a necessity, cuando la prueba es demasiado dura, when the trials are too much, cuando hay quebranto en el alma, when your soul is broken, cuando la soledad es real, when loneliness is real, usted va a sentir la necesidad de esa presencia. you're going to feel the need for the presence of Pero el que ha God. cultivado o el que habita en esa presencia o el que se ha disciplinado a buscar la presencia de Dios, Now, the person who's cultivated, who's disciplined a search for the presence of God in their lives, cuando la necesidad es severa, él conoce a su fuente de provisión, conoce quién es Jehová Jireh. when necessity comes to his life, they know where the presence of God is. They know who Jehovah is. Y es en el tiempo de necesidad que podemos decir, mi Dios pues suplirá todo lo que me falte conforme a sus riquezas en gloria. And it's in those times of necessities that that person can say, my God will satisfy all needs according to the blessings of our Lord Jesus. Sus riquezas en gloria. His blessings are in glory. Glorificar quiere decir descubrir o quitar el velo. To glorify means to reveal, to remove the veil. Sus riquezas en gloria son las que no vemos. His riches in glory are the ones we can't see. Es cuando no vemos lo que necesitamos, It's when we don't see what we need que la presencia de Dios nos da la seguridad y podemos hablar en fe y decir, yo sé que mi Dios suplirá that todo the lo que presence of necesito. God becomes a reality. And I can say, yes, I believe in the presence of God. Porque mi provisión viene de lo alto, Because my provision comes from the Almighty. viene de sus riquezas en gloria. It comes from God's riches in glory. No dice mi Dios suplirá todo lo que me haga falta conforme a mi cuenta bancaria. It doesn't say God's going to satisfy all my needs according to my bank account, O tampoco dice conforme a la cuenta bancaria de mi papá. nor does it say according to my father's bank account, O tampoco dice de acuerdo a cómo estén la bolsa de valores de los Estados Unidos. nor does it say according to how the stock market is doing. Si usted tiene su mirada puesta en estas cosas, If you have your certainty placed in these things, está corto de vista y va a ser defraudado. you're being short-sighted and it's going to impact you. Cuando la prueba es demasiado dura, When the trial is extremely hard, el que ha cultivado la presencia de Dios conoce quién es su fortaleza the person who's cultivated the presence of God knows where his strength lies. y puede decir en el tiempo de dificultad, And that person's able to say in the moment of difficulty, yo todo lo puedo en Cristo que me fortalece. I can do everything in Jesus Christ who strengthens me. Porque no solamente visito la presencia de Dios, Because I just don't visit the presence of God, yo habito en la presencia de Dios. I reside in the presence of Yo God. sé cuán grande es su poder. I don't know how great is his power. Cuando hay quebranto del alma, When there's broken souls, puede decir el Dios de toda consolación, you can say the God of all consolation, el príncipe de paz, the Prince of Peace, es el que me da seguridad, is the one who gives me security. porque ha conocido y habita en la presencia de Dios. Because he's known and he resides in the Cuando la presence of soledad God. es real, When loneliness is for real, tiene la certeza de decir, Jehová es mi pastor. they have the certainty of saying,
Jehovah is my La pastor. compañía del Señor es segura. The company of God is secure. Salmo 91, lo voy a leer hasta el versículo 7 rápidamente. Dice, el que habita al abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Omnipotente. Diré yo a Jehová, esperanza mía, castillo mío, mi Dios en quien confiaré. Él te librará del lazo cazador, de la peste destructora. Con sus plumas te cubrirá y debajo de sus alas estarás seguro. Escudo y adarga es su verdad. No temerás del terror nocturno, ni saeta que vuele de día, ni pestilencia que ande en la oscuridad, ni mortandad que en el medio del día destruya. Caerán a tu lado 1,000 y 10,000 a tu diestra, mas a ti no llegarán. Psalm 91, beginning at verse 1 up until verse 7. Whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. They say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Surely He will save you from the fowler's snare and from the deadly pestilence. He will cover you with His feathers, and under His wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and your rampart. You will not fear the terror of night, nor the arrow that flies by day, nor the pestilence that stalks in the darkness, nor the plague that destroys at midday. 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near you. La clave está en el versículo 1, el que habita al abrigo del Altísimo. The key is in verse 1. He who dwells in the shelter of the Most High. El que habita, The one who dwells. no el que visita. Not the one who visits. La presencia de Dios nos libra de las trampas del enemigo, te librará del lazo del cazador. The presence of God frees us from Satan. He will free us from the fowler's snare. Si crees que no puedes caer en una trampa de Satanás, If you think you can't fall in Satan's trap, ya caíste. then you've already fallen. Es porque ya estás en la trampa del enemigo. Because you're already in the trap of the enemy. Necesitamos habitar en la presencia de Dios. We have to dwell in the presence of Nos God. libra de pestes, de enfermedades que vienen a causa del pecado. It frees us from pestilences, from diseases that come to us because of sin. Nos da seguridad, dice, debajo de sus alas estarás seguro. It gives us certainty. It says, under his wings will I find certainty and security. Nos libra de temores, dice, no temerás el terror nocturno. It frees us from fear. It says, we will not fear the pestilence by night. El temor es el enemigo de la fe. Fear is the enemy of faith. Cuando la fe está fuerte no hay temor, When faith is strong, there is no fear. pero cuando el temor toca la puerta de su corazón y si es que usted no está habitando en la presencia de Dios, el temor es un antídoto en contra de la fe. When fear comes knocking at your door and you dwell in the presence of God, you have nothing to fear. But otherwise, you will have to submit to it. Y mire esto, nos hace intocables. And look at this. It makes us untouchable. ¿Cuántos se acuerdan de los intocables? How many remember the untouchables? Ah, una vieja serie de televisión, ¿verdad? Nos hace intocables, dice, caerán a tu lado 1,000 y 10,000 a tu diestra, mas a ti no llegarán. It makes us untouchable. It says, 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right, but it will not come near you. Vale la pena habitar en la presencia de Dios. It is worth dwelling in the presence of God. Colosenses 3:3 dice, porque habéis muerto y vuestra vida está escondida con Cristo en Dios. Colossians 3:3 says, for you died, and your life is now hidden with Christ in God. Mire, el diablo no puede ni acercar, el diablo no puede ni verle a Cristo, no le puede ver. The devil can't even get close to you. The devil can't even see Jesus. ¿Sabe por qué no le puede ver? You know why he can't see him? El viernes dijimos porque Jesús le pisó la cabeza al diablo, ¿verdad? Because it says Jesus stepped on his head, on the serpent's head. Si es que el diablo está bajo el pie mío, no me va a poder ver, está con la cabeza pisada. And if the devil is underneath my heel, he can't see me. Pero la Biblia dice que como hemos muerto con Cristo, mi vida está escondida con Cristo en Dios, doble protección. Because the Bible says we've died with Christ and now our lives are with Christ in Jesus. Cuando estamos en la presencia de Dios, When we dwell in the presence of God. el síndrome del FPD, The FPD syndrome, falta de la presencia de Dios. lack of the presence of A God. veces cantamos estos versículos como una plegaria por la necesidad de Dios. A lot of times we look at these verses and we see them kind of as a desire for the presence of God. Y esto es bueno, And that's good. pero
En la porción que leímos del versículo 42, este salmista estaba sufriendo del síndrome. But in the portion that we read, beginning in Psalm 42, this psalmist was in need of the presence of God. Había ausencia, There was an absence of the presence of no God. había presencia, había ausencia. There was an absence. Y esto trae consecuencias. And this brings consequences. La ausencia de la presencia de Dios trae consecuencias. The absence of the presence of God brings consequences. Dice, como el siervo brama por las corrientes de aguas, así clama por ti, oh Dios, el alma mía. It says, as the deer pants for streams of water, so my soul pants for you, my God. El bramido, el suspiro, el jadeo violento de un siervo cuando tiene una sed extrema The panting of a deer when they have extreme thirst. no es nada sencillo. No es sencillo. It's not a sensible thirst. No es que el siervo dice, tengo sed. It's not that the deer says, I'm thirsty. Aquí mencioné unas palabras, un bramido, You mentioned some words here. un suspiro, un jadeo violento. A deep breathing, a panting, an intake of air. Es como si el siervo estuviera diciendo, o encuentro agua o me muero. It's as if the deer is saying, oh, I find water or I'm going to die. Y así se compara el salmista, como el siervo brama por las corrientes de aguas. And the psalmist compares himself to this deer. It says, just like a deer pants for streams of water, Así clama por ti, oh Dios, el alma mía. and so my soul pants for you, my God. El clamor del salmista iba más allá de una simple oración o de un clamor. The desire of the psalmist goes beyond just a simple desire. Era más que una oración de labios para afuera. It was much more than a prayer. Era un clamor de lo más profundo de su alma, un desespero. It was a yearning from his soul, a desperate yearning. Aunque es escrito en una forma poética que nos inspira, Although it's written in a poetic form that is meant to inspire us, estaba pasando por tiempos bien difíciles de depresión. he was going through very difficult times. He was depressed. Era un clamor del alma. It was a yearning from his soul. El versículo 3 dice, fueron mis lágrimas mi pan de día y de noche. Verse 3 says, my tears have been my food day and night. Había perdido su apetito. He had lost his appetite. Él dice, no me interesaba comer, mis lágrimas eran mi alimento. Says, I wasn't even interested in eating. Tears were the only sustenance I had. Había una depresión profunda. There was a deep depression. Cuando esto sucede también su vida fue expuesta a las burlas del enemigo. Dice, mientras me dicen todos los días, ¿dónde está tu Dios? And when this happened in his life, he became the object of ridicule because people said to him, while people say to me all day long, where is your God? Era una persona que había conocido la presencia de Dios. It was a person who had known the presence of God. Era una persona, ante los ojos de otras personas, era evidente que esta era una persona que conocía la presencia de Dios. In front of other people's eyes, this was someone who had known the presence of God. Pero ahora vienen y se burlan. But now they come and he's the object No of their ridicule. solamente hay una depresión, hay un llanto, hay una pérdida de apetito, no solamente hay un clamor profundo, There's not just a yearning, there's not just a loss of appetite, there's not a yearning of his soul, pero hay una burla de parte de la gente y del enemigo directamente. but there's a mocking and a ridicule from his neighbors all around him. ¿Dónde está tu Dios? Where is your God? Con burla. With mocking. La gente ya no veía la gloria de Dios en su vida. People no longer saw the glory of God in his life. La presencia de Dios en nuestra vida es vital. The presence of God is vital. En Éxodo 33:12 en adelante, vamos a leer, a resaltar un par de cosas. Éxodo 33:12. Exodus 33:12. Dios le dice a Moisés, saca al pueblo de Israel de Egipto y llévale a la tierra que yo te mostraré. Moses said to the Lord, you have been telling me, lead these people, but you have not let me know whom you will send with me. Okay, Moisés le dice, tú me dices que haga esto, pero ¿a quién vas a mandar conmigo? So Moses said, you've told me to do this, but who are you going to send with me? Moisés se daba cuenta que el trabajo que Dios le dio estaba demasiado fuera de su alcance. Moses realized that the job that God had given him was out of his reach. ¿Cuántos saben que nosotros tenemos un desafío que está fuera de nuestro alcance? How many of you know that we have a challenge that's within our reach? La evangelización del mundo. The evangelization of the world. Ay, ay, ay. Wow.
Y Moisés le dice, ¿a quién vas a mandar? ¿Vas a mandar un ángel, un serafín, un querubín? No me has dicho quién va a ir conmigo. And Moses says, who are you going to send? Are you going to send an angel, a cherubim? You haven't told me. Y después Moisés le dice, si no vas a mandar a nadie, es como si dijera, estoy parafraseando, dice, muéstrame tu camino. No vas a mandar a alguien, muéstrame tu camino. So then Moses says to him, if you are pleased with me, teach me your ways. Y luego Dios le dice, fíjese qué tan importante era que Moisés cumpliera el mandato de Dios. Dios le dice, mi presencia irá contigo. And then the Lord replies, my presence will go with you. Dios no encomendó a un ángel, a un serafín, a un querubín a ayudarle a Moisés. God didn't give Moses an angel, a cherubim. He gave him his presence. Dios no ha encomendado a un ángel específicamente para ayudarle a usted en esta jornada. God hasn't sent an angel specifically to be with you in this journey. Dios nos ha dado de su espíritu, God has given us his spirit, su gloria y su presencia en nuestras his vidas. glory and his presence in our lives. Tenemos que amarla, tenemos que apreciarla, We have to love it and appreciate it. porque si no hay consecuencias, Because if we don't, there are consequences. hay depresión, There's depression. hay un clamor del alma. There's a yearning of the soul. ¿Y qué es lo que causó en este salmista? ¿Qué es lo que causó que haya llegado a este síndrome de PDF? And so what was it that happened to this psalmist that brought him to these circumstances of not experiencing the presence of God in his life? La falta de la presencia de Dios. The lack of the presence of God. ¿Cuál fue la causa? What was the cause? Yo aquí he puesto letargo. I've put here lethargy. Es una palabra medio... puede también usted ponerle rutina. Yo creo que las dos se asemejan. It's a word that kind of implies routine, but I think they're similar. Ok, escuche esto. Dejó de congregarse. Listen to this. He stopped congregating. O si se congregaba, solamente visitaba la presencia de Dios. Or if he did congregate himself with the others, he only visited the presence of God. Versículo 2 dice, mi alma tiene sed del Dios vivo, tiene sed de Dios, del Dios vivo. ¿Cuándo vendré y me presentaré delante de Dios? Psalm 42 verse 2 says, my soul thirsts for God, for the living God. When can I go and meet with God? Había dejado de congregarse. He had stopped congregating himself with Ahora others. está dándose cuenta cuál fue la causa. Dice, ¿cuándo vendré y me presentaré delante de Dios? Now he's beginning to realize what the cause was, and he's saying, where can I go and meet with God? Su alma desfallecía por la presencia de Dios. And his soul would faint without the presence of God. Como sufre alguien atravesando por un desierto que le falta agua. Just as it happens when somebody's walking through a desert who hasn't had something to drink, they're about to faint. Escuche esto, dejar de congregarse Listen to this. Stopping congregating yourself es menospreciar la presencia de Dios. is to not appreciate the presence of God. Es verdad que la presencia de Dios va con usted por donde quiera que usted vaya. The presence of God goes with you wherever you go. Pero la Biblia dice que no tenemos que dejar de congregarnos. But the Bible says that we should not stop congregating with others El que diseñó la iglesia es Dios. because that's where God is. Jesús pagó sangre por esta iglesia. Jesus paid with his blood for this church. Mirad cuán bueno y cuán delicioso es habitar los hermanos juntos en armonía. Look how wonderful and how blessed you are. Donde dos o más se reúnan en mi nombre, ahí estaré yo en medio de ellos. Where two or more congregate in my name, there will I be amidst their presence. El salmista había caído en un letargo, The psalmist had fallen into a lethargy, en una rutina. in a routine, Ahora siente una sed. and now he feels a thirst. Interesante, dice, mi alma tiene sed de Dios y luego dice, del Dios vivo. It's interesting. He says, my soul has a thirst for God, for the living God. Se supone que hay un solo Dios, And you would suppose there's only one God. pero parece que al dejar de congregarse, But in not congregating, puso su mirada en otras cosas. he put his gaze on other things. Otras cosas empezaron a afectar sus decisiones, Other things began to influence his decisions, a gobernar su caminar. to govern his way. Posiblemente puso la mirada en algunos ídolos. Maybe he put his gaze on some idols. Y ahora dice, tengo sed, una sed que me está comiendo las entrañas. And now I have a thirst that's eating me from the inside. Y dice, hace énfasis, tengo sed por la presencia de Dios, And I have a thirst for the presence of God, pero del Dios vivo. but of the living God. Y se recuerda, dice, ¿cuándo vendré nuevamente a And then he presentarme? remembers,
When can I go and meet with God? Había dejado de congregarse. He had stopped congregating with O si es others. que iba al templo, se presentaba ante los hombres. Or if he did go to the temple, he only went to see other people, Pero no se presentaba ante Dios. but he wasn't coming before God. Tenemos que aprender a reconocer la presencia de Dios en la casa de Dios. But you have to learn to recognize the presence of God in the house of God. Hay quienes vienen a la casa de Dios, And there are those who come to the house of God en otra iglesia, por in supuesto. other churches, Se presentan ante el capitán de los ujieres. and they go up in front of the chief usher, Se presentan ante el jefe de los músicos. or they go up to the lead musician, Se presentan ante el pastor. or they go up to the pastor, Pero olvidaron de presentarse ante la presencia de Dios. but they forgot to present themselves before God. ¿Sabe por qué? You know why? Porque no hay reverencia en sus vidas. Because there is no reverence in their lives. O dejaron de congregarse o dejaron la reverencia en la casa de Dios. Or they ceased congregating, or they ceased being reverent in the house of God. Comenzaron en el espíritu They started in the spirit, y terminaron en la carne. and they finished in the flesh. El letargo nos hace vulnerables. Lethargy makes us vulnerable. Cuando dejamos de habitar en la presencia de Dios, somos vulnerables. When we stop dwelling in the presence of God, we become vulnerable. La Biblia dice que el diablo anda como león rugiente, The Bible says that the devil is walking like a roaring lion, buscando a quien devorar. looking for whom to devour. El letargo nos aleja de la cobertura de Dios. Lethargy takes us away from God's protection. Y entonces podemos y tenemos la tendencia a incurrir en una trampa del diablo, en el pecado. And then we have a tendency to fall in sin. Y nos alejamos aún más porque el pecado te aleja de Dios. And then we go even further away because sin separates you from God. Pero también Dios te aleja del pecado. But also, you lose God. Dios te aleja del pecado. God takes you away from sin. Una pregunta, ¿qué tan cerca estás de Dios? A question for you: how close are you to God? Tenemos que estar pegados de Dios We have to be stuck to God en todo tiempo. in all times. De no somos vulnerables. That way, we're not vulnerable. El síndrome de la falta de la presencia de Dios The syndrome of the lack of the presence of God, puede afectarnos. it can affect us. Isaías 59:2 dice, pero vuestras iniquidades han hecho división entre vosotros y vuestro Dios, y vuestros pecados han hecho ocultar de vosotros su rostro para no oír. Isaiah 59 verse 2 says, "But your iniquities have separated you from your God. Your sins have hidden his face from you so that he will not hear." Habla de dos cosas, iniquidades y pecado. Speaks of two things, iniquities and sin. La palabra iniquidades The word iniquities habla de una persona de doble ánimo. speaks of somebody of two different wills. Habla de una persona inconstante. It speaks of somebody who's not constant in their work. No me estoy inventando. I'm not making this up. Entonces el Señor está diciendo, tu inconstancia, tu And so- doble ánimo ha hecho división entre tú y Dios. And so God is saying your inconstance, your double willness has put a separation between you and God Porque menospreciaste la presencia de Dios. because you did not appreciate the presence of God. Aún en la casa de Dios no fuiste reverente, fuiste inconstante. Even in the house of God, you were inconstant. You did not dwell in the presence of God. Fuiste de doble ánimo. You were of two different wills. Cuando esto sucede somos arrastrados. When this happens, then we get dragged. Primero vienen iniquidades First, there's inequities, y luego viene pecado. and then there's sin. Pecado nos habla de ofensas. Sin talks to us about offenses. Y no solamente ofensas a Dios, también nos habla de ofensas entre hermanos. But not just offenses against God, but offenses against brothers. Y la Biblia dice que esto hace ocultar And el the- rostro de Dios. And the Bible says that this puts a separation between God's countenance and you. Usted no puede jugar con el pecado. You can't play with sin. El poder del pecado es demasiado grande para pelearlo con fuerzas humanas.
The power of sin is much too strong to be dealt with using human strength. Y la Biblia dice que el pecado nos acecha, está a las puertas. And the Bible says that sin is at our doorstep. El letargo espiritual nos aleja de la presencia de Dios. Spiritual lethargy separates us from the presence of God. La inconstancia de buscar la presencia de Dios nos aleja de Dios. The lack of looking for the presence of God separates us from the presence of Y God. entonces el pecado nos acecha. And then sin ambushes us. El que venció el pecado vino del cielo. The one who vanquished sin came from the heavens. Mire, David, que amaba la presencia de Dios, un hombre conforme al corazón de Dios, David, who loved the presence of God, somebody whose heart was according to the heart of God, se descuidó y cayó en pecado. also was not careful with himself and he fell in sin. Y luego en el Salmo 51, versículo 10, él clama y dice, no quites de mí tu Santo Espíritu. Había experimentado la falta de la presencia de Dios. In Psalm 51, he says, "Do not cast from me your presence or take your Holy Spirit from me." Luego dice, vuélveme el gozo de tu salvación. Later he says, "Restore to me the joy of your salvation." Escuche, hay un poder sobrenatural Listen to this. There's a supernatural power mayor que cualquier sistema de meditación o ejercicio de fuerza de voluntad much greater than any meditation system or force of will system that you can think of para vencer el pecado. to vanquish sin. Ese poder sobrenatural And that supernatural power se llama la presencia de is Dios. called the presence of God. El pecado no se puede, el pecado que no se puede vencer es el pecado que no ha sido confesado. The sin that you cannot overcome is the one you have not confessed. Cuando usted confiesa un pecado, pero cuando realmente lo confiesa a Dios, When you confess a sin, but when you really confess it to God, lo que usted está haciendo es relativamente diciéndole, Señor, necesito tu presencia. and what you're really saying is, God, I need your presence. En ese momento usted se identifica con Jesús como el Señor de su vida. And in that moment, you're really identifying with Jesus and saying, Jesus is Lord of my life. Y Jesús se identifica con usted con su presencia. And Jesus identifies with you with his presence. Aleluya. Entonces hemos visto la causa, hemos visto las consecuencias. So we've seen the cause and the consequences. Ahora vamos a ver qué es lo que activa, qué es lo que cura el síndrome del FPD. Now, let's look to see what heals the lack of the syndrome of the lack of the presence of God. Le preguntamos al mismo salmista. We ask the same psalmist. El versículo 4 dice, me acuerdo de estas cosas y derramo mi alma dentro de mí, de cómo yo fui con la multitud y la conduje hasta la casa de Dios, entre voces de alegría, de alabanza y del pueblo en fiesta. Y luego dice, ¿por qué te abates, oh alma mía, y te turbas dentro de mí? Espera en Dios, porque aún he de alabarle, salvación mía y Dios mío. Psalm 42, beginning at verse 4, says, "These things I remember as I pour out my soul, how I used to go to the house of God under the protection of the Mighty One with shouts of joy and praise among the festive throng. Why, my soul, are you downcast? Why so disturbed within me? Put your hope in God, for I will yet praise him, my Savior and my God." Usted ve, era una persona activa en la iglesia. So you see, this was somebody who was active in the temple. Era un evangelista. He was an evangelist. Era un director de alabanza. He was a leader of worship. Dice, me acuerdo cómo fui con la multitud y la conduje hasta la casa de Dios. I remember how I used to go with the multitude and I took them to the house of God. Traía a la gente a la He iglesia. used to bring people to the temple. Y luego dice, la conduce entre voces de alegría y alabanza y de pueblo en fiesta. And it says, "And I led them with shouts of joy and praise among the festive throng." Parece que era un director de alabanza, ¿verdad? Looks like he was a worship leader. Pero mire, Dios instaló un mecanismo de seguridad en el creyente. But look, God put a safety mechanism in the life of the believer. Reaccionamos cuando sentimos la falta de la presencia de Dios. We react when we don't feel the presence of God in our ¿A lives. cuánto les pasa eso? How many of that does that happen to? Aleluya.
¿A cuánto les pasa eso? So how many does that happen to? Llega un momento en que decimos, yo necesito adorar a Dios, necesito ir a la iglesia. The moment comes when I say, I need to praise God. I need to go to church. Porque Dios sabe que ser inconstantes de doble ánimo es considerado ser inicuo. Because God knows that to be considered as two-willed or inconstant is to be in danger. Y esto nos arrastra lejos de la presencia de Dios. And this drags us far away from the presence of En el God. versículo 4 comienza diciendo, me acuerdo de estas cosas. Verse 4 says, these things I remember. Era el Señor el que le estaba llamando a volver. And it was the Lord who was taking to his memory and making him remember these Era things. ese mecanismo de defensa que le hizo dar cuenta que había dejado su primer amor. And it was that safety mechanism that made him realize that he had gone far from the presence of God. Dios está constantemente llamándonos a su presencia, God is constantly calling us to his presence, a una relación más íntima, to a more intimate relationship with him. pero es decisión nuestra But it's your decision, y es decisión individual, and it's an individual decision. es decisión mía, It's my decision. es decisión suya. It's your decision. La iglesia, nosotros proveemos los medios para que usted pueda disfrutar de la presencia de Dios y permanecer en esa presencia. The church provides the means so that you can look for the presence of God and look to be and dwell in the presence of God. Me acuerdo de estas cosas y derramo mi alma dentro de mí. So these things I remember as I pour out my soul. Un corazón ingrato para con Dios abate el alma. An ungrateful heart towards God destroys the soul. Un corazón agradecido para con Dios le alaba y le adora. A grateful heart praises and adores God. Dejar de congregarse Not congregating es como hacer una declaración de menospreciar la presencia de Dios. It's like declaring that you're going to not appreciate the presence of God. Esto es lo que Dios ve como un peligro, la inconstancia en nuestra vida devocional. This is what God sees as a danger. It's the inconstancy in our devotion, in our lives of devotion. La Biblia nos habla en Salmo 103, versículo 1 en adelante. Bendice alma mía Jehová y bendiga todo mi ser su santo nombre. Bendice alma mía Jehová y no olvides ni uno de sus beneficios. Psalm 103 verse 1 says, Praise the Lord my soul, all my inmost being. Praise his holy name. Praise the Lord my soul, and forget not all his benefits. Mire, cuando usted se pone a meditar en lo que Dios ha hecho por su vida, When you begin to reflect on the things that God has done for your life, le falta vida para darle gracias a Dios. you actually don't have enough life to give thanks to Él God. es quien perdona todas tus iniquidades. It's the God who forgives all our iniquities. Mire, yo no sé de usted, pero Dios me perdonó hoy. I don't know about you, but God forgave me today. El que perdona todas tus iniquidades, Dios perdonó hoy mi inconstancia. So he pardons all of my iniquities, and he did it today, Y lo hizo con usted también. and he did it with you also. ¿Cómo olvidarnos de todas sus bondades? How can we forget all of his good works with us? Él es el que sana todas tus dolencias. He's the one who heals all our diseases. Hay quienes no reciben porque no creen. And there are those who don't receive because they don't believe. Y no estoy queriendo decir que si usted está enfermo es porque no cree. And I'm not trying to say that if you're sick, it's because you don't believe. Pero el que habita en la presencia de Dios y contempla la hermosura de su santidad y de su poder en tiempo de necesidad sabe que tiene un sanador. But he who dwells in the presence of God knows that God is there for him and will strengthen him. Él es el que rescata del hoyo tu vida. And he's the one who redeems our life from the pit. No te olvides de eso. And don't forget that. Yo creo que en la eternidad I believe that in eternity, nos vamos a dar cuenta we're going to realize que muchas veces no nos dimos cuenta that many times we didn't realize que metimos la pata that we put our foot into y it. estábamos en un hoyo profundo sin darnos cuenta, And we were in a deep pit without realizing it. pero Él nos rescató del hoyo, Él rescató del hoyo But en he nuestra rescued vida. us from the pit. Por eso es que estamos en victoria el día de hoy. This is why we're in victory today.
Él es el que rescata del hoyo tu vida y te corona de favores y misericordias. It's who redeems your life from the pit and crowns you with love and compassion. Le hace falta una vida entera para darle gracias a Dios. It takes an entire lifetime to give thanks to No God. solamente nos ha dado favores y misericordias, Not only has He given us favor and mercy, nos ha coronado de favores y He has misericordias. crowned us with love and compassion. Y aquí está la clave. Él es el que sacia de bien tu boca, de modo que te rejuvenezcas como el águila. And here's the key. It is He who satisfies your desires with good things so that your youth is renewed like the eagles. Dígale, sacia de bien mi boca. Say, satisfies your desires with good things Sacia de bien mi boca. so that your... Parece que en inglés no suena muy bien. He fills my mouth with good things. Sacia de bien mi boca. fills my mouth with good things. Ok, aquí está el secreto. Aquí está la cura para el FPD. So here's the Syndrome. secret. Here's the cure for the syndrome of the lack of the presence of God. Después de esta queja y de esta agonía del salmista, After all that complaining and the agony of the psalmist, dice, tengo una sed tremenda, sed del Dios vivo. it says, I have a tremendous thirst of the living God. ¿Cuándo volveré a presentarme delante de Dios? When will I go again before the presence of God? Mis enemigos se burlan. My enemies mock me. Me acuerdo cuando yo iba y adoraba y llevaba a la gente a la iglesia. And I remember when I used to run to church and I would bring others with me. Y en el versículo 4, And in, 5, and in verse 5, es como si dijera, it's like he would say, ajá, aha, ya me doy cuenta ahora. now I realize it. Recibió revelación de parte de Dios. He received a revelation from God. Y se hace una pregunta. And he asked himself a question. En medio de tanta queja, In the midst of so much complaining, dice, ¿por qué te abates, alma mía? he says, why do you beat yourself, O ¿Y por soul qué of te mine? turbas dentro de mí? Why do you confuse yourself inside of yourself? Ya sé la cura para el síndrome de la falta síndrome de la falta de la presencia de Dios. Now I know the cure for the lack of the presence of God. Espera en Dios, Wait on God, porque aún he de alabarle. because I've yet to worship him. ¿Sabe lo que está diciendo él? Ya sé cómo regresar a la presencia de Dios. He's really saying, now I know how to return to the presence of ¿Por God. qué te abates, alma mía? He says, why do you become so ¿Por downcast? qué te turbas? Why do you become so confused? Aquí está la respuesta. Here's the answer. Alaba a Dios. Worship God, praise En la God. alabanza tú vas a volver a su presencia. When you praise him, you will return to his presence. Mira lo que dice, él es el que sacia de bien mi boca de manera que me rejuvenezca como el águila. He is the one who puts good things in my mouth so that I can be renewed like the eagles. Voy a recobrar fuerzas como del águila I'm going to regain strength like the eagle cuando yo llene mi boca de las alabanzas a Dios. when my mouth is full of praising him. Dios nos ha dado el privilegio de poder alabarle y adorarle. God has given us the privilege of being able to praise him and No worship todo him. el mundo puede hacerlo, Not everybody can do it porque no todo el mundo ha sido llamado a habitar en su presencia. because not everybody has been called to dwell in his presence. Los justos, los rectos son llamados a habitar en su presencia. The just, the integral, those can dwell in his presence. Y eso es usted y usted y usted se ha sido lavado en la sangre del Cordero. And that's you, and you, if you've been washed by the blood of the Lamb. Isaías 40:29. Él da esfuerzo al cansado y multiplica las fuerzas al que no tiene ningunas. Los muchachos se fatigan y se cansan, los jóvenes flaquean y caen, pero los que esperan a Jehová tendrán nuevas fuerzas, levantarán alas como las águilas, correrán y no se cansarán, caminarán y no se fatigarán. Isaiah 40:29. He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Even youths grow tired and weary, and young men stumble and fall. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. El salmista en el Salmo 42 decía, espera en Dios.
In Psalm 42, the psalmist said, wait on God. Ahí comienza la respuesta, la cura al síndrome. And that's where the response begins to the cure for the syndrome. Y dice, porque aún he de alabarle. It says, because I've yet to worship you. Y en Isaías 40 dice, los que esperan a Jehová. And then in Isaiah 40, it says, those who wait on the Lord. Y usted sabe la traducción de esa palabra, lo hemos estudiado aquí. And you know the translation of that word, we've studied it here. Quiere decir los que se pegan a Dios. It means those who stick to God. Los que esperan a Jehová, no dice los que esperan en Jehová, dice los que esperan a Jehová, los que se pegan a Dios. They said those who wait on God, those who stick to God. Esos son los que comienzan a alabarle y a bendecirle. Those are the ones who begin to worship and praise Him and bless Him. Usted no puede estar pegado a Dios. You can't be stuck to God. Usted no puede estar confiando en Dios You can't be trusting God y estar calladito. and be quiet. Es como decir, péguese al sol y no se queme. It's like being in front of the sun and not burning. Usted está pegado y usted está viendo la gloria de Dios. You're stuck and you're seeing the glory of Y God, usted no puede hacer otra cosa más que alabarle. and you can't do anything else but worship Him. Tendrá nuevas fuerzas. He gives you new strength. Levantará alas como las águilas. He will lift your wings like eagles. Correrá y no se cansará. They will run and not grow weary. Caminará y no se fatigará. They will walk and not be faint. El síndrome de la falta de la presencia de Dios se ha ido de su vida. The syndrome of the lack of the presence of God now leaves your life. No deje que las pruebas Don't let tribulations, le alejen de Dios. that they separate you from Vamos God. a ponernos de pie. Please rise. No deje que su inconstancia Don't allow your inconstancy le aleje de Dios. to separate you from God. Cuando su alma está abatida, When your soul is downtrodden, espera en Dios. wait on God. Pégate a Dios. Stick to God, Porque aún he de alabarle, because I've yet to worship Him. roca mía y salvación mía. Rock of mine and salvation of mine. Corre a refugiarte en la presencia del Dios Todopoderoso. Run and take refuge in the presence of the God Almighty. Aleluya. Gloria sea a Dios.